Servus, grüß dich und hallo, es wird en Dampfplauderer. Wir sind wieder back. Forza Horizon 4. Herbst, Teil 3. Es ist Sonntag mit dem lieben Manu. Hallo! Yes, sir. Sonntag ist Forza-Tag. Oder Stream-Tag. Forza-Tag. Wirklich? Ab und zu, ja. Und Videotag. Videotag, Streamtag, Streamtag, Schlaftag. Sonntag ist aber der Tag, da wo man so richtig einbuddern kann ins Hobby. Essenstag. Weil da hat man so viel Zeit. Ja. Na ja, gut. Frag mal mei Frauli. Guck einmal mein scheiß Auto an. Oh Gott, ich kann nicht schauen. Oh, leck, hast du Speed. Oh, leck. Hast du Überschuss? Ja, mich hast gehaut. Oh. Ciao. Oh, wow, hast du Überschuss. Wo hast du denn Speed her? Das ist der, Hast du mir auch was davon gegeben? Das ist der Speed, den wo ich in der Kurve nicht hab. Gott, ist das Auto schnell. Oh, leck mir am Arsch, ist das Auto schnell. Ich seh nix, da ist Nebel. Ja, das ist ein Problem. In der Beschleunigung stinke ich so ab. Und das ist schlecht, wenn man dann irgendwo drauf fährt. Oh, das Konzentrationslevel schon wieder, das ist schon wieder krank. Aua. Und dann hat es so einen Nebelsuppen, das ist ja der Wahnsinn. Oh, sobald du da mal aufs Gras kommst, bist du weg. Schau bitte auf. Ich weiß. Da ist ein kleines Hüpserli schon tödlich. Bei der Geschwindigkeit, die wo wir drauf haben. Musst du mal vorstellen, mit 300 durch den Wald durchschepern. Oh, das ist anders grob. Stell dir vor, da liegt ein wenig ein Laubert. Hui! Oh, KI! Ja, genau, da liegt ein wenig ein Laubert. Da ist ein KI-Auto. Na, jetzt bleib ich hängen. Hey, bin hinter eich, hallo! Ach, Oh nein, das ist groß. Komm. Give me one more, one more, one more, one more. Ah, schade. Nein! Fuck. Fuck Royale. Schon, da einen mehr hätt ich noch mögen. Den hätt ich noch mögen, aber Ja, den hätt ich noch mögen. Gewungen ist gewungen. Gewungen ist nicht ganz so viel verloren. Ah, ich hab ein so schönes Auto. Schön ist der schon. Wieder ein geholtes Design. Ja. Dachte ich mir, du. Das schaut schon heiß aus. Heißer Feger? Mhm. Nice. Was ist denn das für ein Riesenstrick? Schau mal, das schaut aus wie ein Mann mit Nase. Das täuscht dich. Ach so, okay. Das ist der Schneemann. Der Schneemann. Ja, da war ja so ein Griff die Nosen. Ich nenne ihn Klaus. Klaus? Klaus? Klaus, bist du das? Hey, ich sag schon mal Baba ciao. Tschüss. Oh, leck mich alles am Arsch! Oh! Boah, der Beschleunigungsspeed. Tschüss, Mann, du. Tschüss. Mein KI, geh halt weg da vor meiner Schnauze! Na, Checkpoint verpasst. Geh, leck mich alles am Arsch! Das ist bei so einem Rennen Gift. Mann, du machst das schon! Ich probier's. Einer ist noch hinter mir. Oh, Blutsack. Ja, den nächsten verpasst. Und ein Zuschauer. Blutsack, das Rennen ist vorbei. Für mich. Das war's. Für mich noch nicht. Das war sowas von. Oaner geht noch, geh weiter! Oh, oaner geht vielleicht wirklich noch. Wenn er mol wegkommt von dere bleeden Banden. Den krieg ich. Oh, Blutsack. Aber ich mag das eigentlich schon irgendwo, die schnelle Autos. Die han irgendwie so fordernd. Ja, ja. Ja, ach so. Erzähl mir mehr davon. Komm, Mann, du! Jetzt hab ich en Fehler gemacht. Groß, mittel oder klar? Mittel. Der anner zeigt mir halt davon. Der erschte. Aber ich verlor komplett. Was is mit dere scheiß KI los? Die senkt, dass ich komm von hinten und zeigt mir voll in die Schnauz nei. Ja, mir auch schon passiert. Wow, is der. Was hat denn der für en Beat? En Beat. Bum, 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 Beat. Bum, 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 bum. Ich komm da net noch, ey. Keine Chance. Ja, klang du eh. Ich geh Full Risk, Full Risk, Vollgas ei. Eine is Viech. Okay, ja. Ich bin wirklich net schlecht gefahren, aber es hat net gelangt. Ich wir eh 10. Wenn net noch was passiert. Ah, hätt ich den annern Fehler net gemacht, dann hätt's vielleicht. Oh, wird das knapp. Oh, leck. 380. Nein, den krieg ich net. Schade. Oh. Gewungen is gewungen, das passt schon, Manuel. Was? Gewungen is gewungen, das passt schon, Manuel. Warum? Ja, gewungen is gewungen. Ich hab jetzt voll aufgeholt auf die letzten paar Meter noch. Auf vorn. Den wollt ich gern noch kriegen, ja, aber mein Gott. Ach so. Gewungen is gewungen. Ei, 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 du. Ei, ei, ei. Ja, den erschten nimmer gekriegt, was verrückt net. Na gut, ich hab noch en Fehler gemacht, wo ich beim ersten Rennen auch net gekriegt. Hab ich beim ersten Rennen auch net gekriegt. Oh Gott. Der erschte hat irgendwie so en Boost diesmal. Kommt von hier. Die Strecke is schnell vorbei. Das glaub ich ja. Looks not so big. Nö. Also möglichst viele Plätze gut machen, die ersten drei, vier Kurven. Mhm. Kann ich. Ja, nein. Mei Leit! Bin im Sandwich. Aua. Gefangt! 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 Ja, gefangt! Huh. Haha. Das war knapp. Der Speed. Wow. Na komm. Gib ihm. Jawoll! Jawoll! Oh, fuck, bin ich schnell unterwegs. Oh, Banden. Bandenknutscherli war jetzt net so nice. Den krieg ich noch. Du hast überhaupt gar kein Schnitten. Oh, ja, zurück! Ah! Erster! Oh. Die KI is hinter dir, der wo Zwoater gewesen is. Der is jetzt Steiner eingefahren und der hat sich net verlangsamt. Mhm. Das war jetzt mein zwoater Platz gewesen, aber nein. Boah, war das ein Kampf. Oh, das war cool. Können wir das nochmal machen? Geiles Rennen. Schnell gegangen. Mhm. Schnell gegangen. Das Video noch net einmal 10 Minuten lang. Ja, deswegen bedanke ich mich bei euch schon mal fürs Zuschauen und dann sehen wir uns mal hoffentlich in einem anderen Video, in einem anderen Stream oder wo auch immer wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Wunderschönen Sonntag. Macht's gut, ciao.